Uyinkosi emkhele ngicela uthinte uzwe mase uyawuvuma cha ngeke ngikuthinte kodwa ngicela ukuvuma ukuthi iphethe balini lapha mara usiboneka nasisibhedlela ngisale ngingoma ngomkhele ngicela kume emlomeni wakho uthi ngenza njani ngisacela ukungoma umkhele womnyeni wami uyangifuza ngikufunzi kuyikona vele mana ngoba ayi waselusuthu akawushwayeli ngoba ethe hoop lanto ethi likhithika ngathi liyakhithika kushisa kangaka kwaZulu cha ngithi mina usamile hawu lokho kuphela usamile noma bawusuke bawusika ngaphansi kwekhwapha lengo hayi yiwo nje obalekile lo wamakhosi impela lo ufihlekile siyabonga uncoma kwakho unganakile ubambekile lokho into efanele cha manje lena nje yale wakithi uMavundo sibedonse basuthini awushikwe impaka All right. thank you All right.